La manifestation d'aujourd'hui est intitulée « Restitution collective ». C'est la conclusion d'une mission préparatoire qui a débuté lundi et qui consistait à rencontrer de façon individualisée les diverses parties prenantes. Deux objectifs étaient assignés à cette mission. D'abord, établir un diagnostic, un état des lieux sur le système de certification au Bénin, et ensuite, sur la base de ce diagnostic, formuler, proposer, établir également un plan d'action qui permettra de véritablement instaurer ce cadre national de certification et de le développer pour le rendre pérenne, utile. Sous ces acronymes CNC-VAE, CNC signifiant cadre national de certification. En fait, c'est un outil qui sert à classer les diplômes par niveau et par domaine, et la VAE, c'est la validation des acquis de l'expérience. En fait, c'est une voie d'accès, au même titre que la voie scolaire, universitaire, l'apprentissage. C'est une voie d'accès qui permet de transformer son expérience, notamment professionnelle, en diplôme. C'est une voie d'accès à la certification. Merci beaucoup.